sercem pożeram jak Arsenał. Druga walka dzisiejszego wieczoru. Daniel Fedenko versus Nikodem Ogoński. Daniel Fedenko, 17 lat, 65,5 kg wagi, 180 cm wzrostu. I kontra Nikodem Ogoński, starszy, bo 22 lata, 66,3 kg i 180 cm wzrostu, czyli wzrost taki sam. Dobrze pamiętamy Daniela Fedenko z poprzedniej gali Silesian MMA 8, gdzie w bardzo efektowny sposób odprawił Tomasza Skowronka przez tuszenie z zapleców już w drugiej rundzie. Nie dajmy się zwieść temu, że ma tylko 17 lat, bo walczy naprawdę jak stary, wytrawny striker. Parterowiec zresztą też, bo finalnie walkę wygrał przez poddanie, ale coś, na co ja zwróciłem uwagę w szczególności, to jego stójka, naprawdę. Po pierwsze mańkut, te ręce gdzieś wysoko podniesione, takie niewygodne, defensywa, przez którą Nikodemowi na pewno ciężko będzie się przedrzeć. Ciekaw jestem, czy zobaczymy jeszcze lepszego Daniela Fedenko niż ostatnim razem. Jeżeli tak, no to wskazuję go zdecydowanie jako faworyta dzisiejszej walki. Też trzeba powiedzieć, że Daniel Fedenko nas zaskoczył taką właśnie bardzo ładną stójką przede wszystkim, a Nikodem Ogoński, czyli jego rywal, też ma starty kickboxingu za sobą, więc no zobaczymy, czy nam tutaj panowie dadzą piękny pojedynek w kickboxingu, czy dojdzie do obalenia. Sędzią ringowym Piotr Jarosz. Nie dajcie się zwieść, na grafice został popełniony błąd. Nie jest to Łukasz Bosacki, a właśnie Piotr Jarosz. Zawodnicy gotowi, skupieni, czekają już tylko na to, żeby usłyszeć sygnał od Piotra Jarosza i walka. Zaczynamy. Zmiana pozycji Nikodema Ogońskiego, bardzo ładnie, od razu po przekroku prawy high kick na głowę. Świetnie, widzimy tutaj taka aktywna defensywa, że tak powiem, niż Izrael Adesanya. Oboje zawodnicy zmieniają, jakby bronią się, zmieniając pozycję, wydłużając tym samym dystans. Na początku widzieliśmy, że kilka razy w ten sposób uniknęli właśnie low kicka. Mocny cios ze strony Nikodema, ale w swoim stylu Daniel Fedenko opuścił ręce i dał do zrozumienia, że nic się nie stało. Przychodzi do klinczu. Była też tam próba obrotowego backfista, który no naprawdę niedaleko było, żeby trafił w szczękę Daniela. No teraz mamy taki delikatny element przybicia do siatki. Wydaje mi się, że to pewnie jest po to, żeby troszeczkę spięły się ręce rywalowi, który musi tutaj walczyć o to, żeby nie było obalenia. Bardzo sprytnie Daniel Fedenko wykorzystuje każdą sposobność do tego, żeby troszeczkę rywala osłabić i chociaż o milimetr odebrać mu ten pasek życia. Kolana w klinczy, które może wygląda, te kolana na uda, może to wygląda niewinnie, ale też naprawdę potrafi zaboleć. Tak, jest to teraz naprawdę element walki, który może naprawdę ustawić pojedynek. Czy Daniel Fedenko, który tak naprawdę nie pała się do tego, żeby obalić swojego rywala, czy tutaj nam Nikodem Ogoński uwolni się z tego uchwytu i będzie dalej konsekwentnie realizował założony plan w tej stójce. Na ostatniej gali wspominałem o tym, że jest to troszeczkę taki paradoks MMA, bo to, co jest dla fana i generalnie dla widza najnudniejsze, jest najbardziej wycieńczające i oglądając, szczególnie ludzie, którzy gdzieś tego sportu czynnie nie uprawiają, mają wrażenie, że nic się tutaj nie dzieje, a tam naprawdę mnóstwo sił zawodnicy wkładają w każdy ruch. Ładne próby kolan. Imponujący jest spokój Daniela Fedenko w tym całym klinczu. Już naprawdę widać, że tam było blisko do tego, żeby Nikodem Ogoński uwolnił się z jego uchwytu. On bardzo spokojnie, tak metodycznie sobie go dalej dociska do tej siatki i układał pod to, żeby cały czas mu te nogi kolanami obijać. 45 sekund do końca rundy. Większość z niej właśnie przy siatce. Daniel Fedenko wydaje się tutaj być stroną dominującą. Cały czas wywiera presję, dociska, ale na razie wiele z tego nie wynika. Znaczy widać, że to jest jakiś element planu, bo pamiętamy właśnie Daniela z tej poprzedniej gali, gdzie bardzo efektownie walczył, nie bał się wymian i naprawdę mocno szedł po swoje. Teraz tak bardzo metodycznie, spokojnie walczy. Również nie posądzałbym go o robienie niepotrzebnych rzeczy. Pewnie był to element planu, tak jak wspomniałeś. Próby obrotówek, widzimy rzeczywiście ten background w kickboxingu Nikodema Ogońskiego jest widoczny. I czy blisko obalenia, ale piękna wybrona, ten sprawl zapaśniczy w wykonaniu Daniela. O, tam było bardzo blisko nielegalnego kolana. No, proszę bardzo, na same ostatnie 5 sekund nam się tutaj mocno pojedynek rozwinął. No naprawdę bardzo, bardzo ciekawe, co nam przyniesie następna odsłona tego pojedynku.
rzeczywiście rzuca się w oczy to, że Daniel Fedenko nie tylko w tej stójce ma luz, również w zapasach i parterze gdzieś są to takie dla niego naturalne, luźne odruchy. Świetny odrzut, świetne od razu wejście pozycji do żółwia. Niestety z tej rundy zbyt wielu powtórek nie będzie, gdyż większość zawodnicy spędzili dociskając się do siatki. Oby druga runda przyniosła troszeczkę więcej emocji i ta emocjonująca końcówka była zwiastunem właśnie emocji w kolejnej odsłonie. Ciekaw jestem, czy Daniel Fedenko otworzy skrzydła, tak jak mówię, widzieliśmy go na poprzedniej gali, gdzie no ani trochę nie odstępował kroku swojemu rywalowi. Teraz bardzo spokojny, metodyczny, rączki założone, czeka na to, aż sędzia będzie gotowy do tego, żeby puścić walkę. Imponuje mi takimi zachowaniami Daniel, bo to są takie małe gesty, ale które gdzieś tam w psychice przeciwnika robią troszeczkę spustoszenia. Spustoszenie, dokładnie. Jak czujesz, że ty jesteś delikatnie zmęczony, a ktoś grzecznie sobie stoi i nawet nie ma ciężkiego oddechu. No i mamy taki bardzo podobny początek jak do pierwszej rundy. Zmiany pozycji z dwóch stron. Bardzo ładnie szachuje tymi nogami Nikodem Ogoński, ale Daniel Fedenko bardzo spokojny w tym wszystkim. Czeka, tak jakby czekał na swoją okazję. Czy to do mocnego uderzenia, czy znowu sklinczowania i dociśnięcia do siatki. Takie odnoszę wrażenie, że obaj zawodnicy nie chcą robić w tej stójce niepotrzebnej rzeczy i czekają rzeczywiście na świetną okazję. Mocny, mam wrażenie, prawy doszedł do szczęki Daniela na kontrę. Ładny prawy krzyżowy i znowu walka przeniesienia pod siatkę i zobaczymy, czy teraz Danielowi uda się odnieść w tym jakiś większy skutek niż tylko obijanie przeciwnika kolanami. Ale już teraz Nikodem Ogoński bardziej aktywny. Już był moment, że przesunął swojego rywala, on dociskał do siatki, ale znowu Daniel Fedenko wraca do realizowania planu. Mocny prawy. Widać, że ta walka w klinczu też nie jest mu obca, radzi sobie w niej bardzo, bardzo dobrze. To on decyduje tak naprawdę, gdzie Nikodem Ogoński jest, gdzie jest jego rywal. Te kolana są coraz mocniejsze. Pracuje czy to właśnie presją na bark, czy to na tułów. To, że dużo czasu spędza Daniel dociskając przeciwnika do siatki, już na tych kartach punktowych stawia go gdzieś jako zwycięzcę. No jest to jedno z podstawowych kryteriów oceny walki. Czy tu będzie suples? No niedużo brakowało, żebyśmy tu mieli bardzo wysoki slam. Ale bardzo, bardzo ładnie sobie poczynia tutaj w tym pojedynku Daniel Fedenko. Naprawdę no imponujące. 17 lat trzeba wspomnieć. A mamy tutaj naprawdę, no walczy jak doświadczony zawodnik. Zobaczymy, czy uda się Nikodemowi wstać. Wpięty za plecy. Czy to będzie drugie już duszenie Daniela Fedenko w Federacji Silesian MMA? Już powoli trójkąt na biodrach przeciwnika. Odpychał się od siatki, żeby rozbić tą pozycję żółwia swojego rywala Daniel Fedenko. Wstaje do góry Nikodem. Czy uda się tam jeszcze ustabilizować tą pozycję Danielowi? Grozi tam troszeczkę, jest zagrożenie dźwignią balachy. Jak przełoży swoją prawą nogę przez głowę, ale wchodzi na dosiad. No piękna kontrola. Niesamowita tam była i mocne ciosy. Zobaczymy, czy ta walka zakończy się tak jak walka poprzednia. Mocne ciosy Daniela Fedenko. 30 sekund do końca. Zobaczymy, czy zdąży. Nikodem, 30 sekund, prostuj się, wstawaj do góry. Broń Nikodem. Już złapane duszenie zza pleców. Czy to będzie drugie duszenie w wykonaniu Daniela? Blisko, ale cały czas próbuje wychodzić z tych opałów Nikodem i bardzo ładnie się broni. No 10 sekund, czy wystarczy czasu Danielowi do tego, żeby skończyć swojego rywala? No w ogromnych opałach Nikodem. Ale zdecydowanie runda na korzyść Daniela Fedenko. No i nie zdążył Daniel Fedenko dokończyć, chociaż tak naprawdę myślę, że kwestia 2-3 sekund i byłoby po pojedynku. Znów na przestrzeni zaledwie 3-minutowej rundy Daniel pokazał cały przekrój umiejętności i to, co w MMA najpiękniejsze. Rzuty, kopnięcia w parterze, mnóstwo ciosów, próby technik kończących. Niesamowite. Niewiele tutaj zabrakło, żeby naprawdę wysoko poleciał nam Nikodem Ogoński.
No blisko było. Ciekawe, czy w tej rundzie Danielowi już Daniel po raz kolejny, pierwszy melduje się na środku oktagonu, pokazuje swojemu rywalowi, że on jest gotowy, on nie jest zmęczony, on konsekwentnie będzie dążył do tego, żeby skończyć swojego rywala przed czasem. I zaczynamy rundę trzecią. Nie widać po Nikodemie, pomimo dużych tarapatów, że jest jakoś super zmęczony tym pojedynkiem. Rozluźniony cały czas Daniel Fedenko. Podpuszcza delikatnie, mam wrażenie, teraz swojego przeciwnika i zaraz wypali tu jakimś wysokim kopnięciem. Próba obalenia ze strony Nikodema Ogońskiego. Dosyć łatwo wpuścił w nogi Daniel, ale widać, że mimo tego, że klamra pod biodrami złapana, jakoś nie za bardzo jest w tarapatach Daniel, jakoś nie umie tego Nikodem Bardzo wykończyć. ważne w zapasach czy parterze jest to zachowanie spokoju, a właśnie to robi Daniel Fedenko. Nie panikuje, wyczekał i wydaje się, że znalazł jakieś rozwiązanie. O, chyba tam mamy nieregulaminowe kolano w krocze. W wykonaniu Daniela oczywiście było to przypadkowe. Teraz oczywiście Nikodem ma czasu dla siebie wystarczająco, 5 minut na to, żeby dojść do siebie. Z narożnika Daniela Fedenko słyszeliśmy głosy, że kolano było regulaminowe i czyste. Zaraz powtórka powinna nam rozwiać wątpliwości, ale nie wydaje mi się, żeby Nikodem się do unika walki i symuluje. No, zasłonił na to troszeczkę sędzia. Miejmy nadzieję, że będziemy mieli tutaj odtworzenie z innej kamery, bo nie było tego widać, chociaż bardzo dobrze widział to sędzia, no bo stał tak naprawdę naprzeciwko. Myślę, że taki szczegół tak doświadczonemu sędziemu jak Piotr Jarosz by nie umknął. Na 100%. No na pewno nie ma czego zazdrościć w tym momencie Nikodemowi, bo... No jest to bardzo trudna sytuacja zawsze dla zawodnika, bo po pierwsze nie chce gdzieś tam wypadać z tego rytmu walki. Z jednej strony oczywiście chce dojść do siebie, ale też takim małym aspektem jest to, że kurczę, jest na hali pełnej kibiców, ci kibice czekają, chcą oglądać walkę, on czuje taką presję i nie można dać się tej presji ponieść i gdzieś za szybko wrócić do tej walki, ale już pokazuje Nikodem, że jest ok, więc kontynuujemy. Pokazuje no, ogromny charakter, tak jak w drugiej rundzie, gdzie już naprawdę był w dużych opałach. Nikodem Ogoński, tak i teraz pokazuje ogromny charakter i będzie walczył dalej, będzie do tego dalej dążył, żeby obrócić tą szalę na swoją korzyść. Przeprosiny od Daniela i lecimy dalej. Mocny prawy, zaraz od razu po tym prawy high kick. Zdziwiony jestem, że ustał to Nikodem. Kolejna próba obalenia, ale już teraz z łatwością na samym początku. Świetnie wybrania to Daniel. No ja Nikodem nie cofnie tej ręki, o właśnie tak jak teraz próbował, to właśnie odda plecy i to na pewno będzie bardzo droga do tego, żeby właśnie zrobić taki slam, jak próbował w drugiej rundzie. Tym razem udał się i bardzo mocne ciosy będą leciały na głowę Nikodema, ale cały czas broni się. O, ależ pedalana, mocne trafienie w głowę, ale jakby nie zrobiło to w ogóle wrażenia. Nic w tym pojedynku nie robi wrażenia na Danielu. To jest to, że Daniela mało co w walce deprymuje. Ciężko go wyprowadzić z równowagi i spowodować, żeby gdzieś stracił ten swój spokój, który jest dla niego charakterystyczny. Znowu 1,5 minuty na to, żeby tego przeciwnika zza pleców rozpracować. Zobaczymy, czy w dalszym ciągu defensywa Nikodema będzie na tak wysokim poziomie jak w poprzedniej rundzie. Znowu próba duszenia zza pleców. Czy tym razem uda się Nikodemowi uciec z tego? No widać, że jest skręcony, ręka nie pod szyją, więc na pewno jest blisko do tego, ale właśnie no ręka wykluczona. Będzie musiał uciekać, jest blisko tego, żeby uciec Nikodem. Bardzo ładnie to zrobił Nikodem. Próba gilotyny ze strony Nikodema, ale jedną ręką, no byłaby to sensacja. Jedną ręką raczej niewiele uda się tutaj zdziałać. Już wyciągnął głowę Daniel Fedenko i w dalszym ciągu to on. Na pewno jeśli tutaj Nikodem Ogoński chce myśleć o jeszcze zwycięstwie tego pojedynku, to musi albo wstać do góry, albo szukać technik kończących. Daniel Fedenko sam go do tej góry zaprasza. Z łatwością neutralizuje tutaj wszystkie zagrożenia i pułapki, jakie stawia Nikodem. No widać, że Nikodem już odczuwa troszeczkę trudy tego pojedynku, a Daniel konsekwentnie już teraz z bardzo dużą łatwością obala swojego rywala i myślę, że tam tak to właśnie się nam skończy. Rozbicie, próba rozbicia, żeby ten uchwyt, który widzą Państwo na tułowie Daniela, właśnie się rozpiął. Koniec tej walki. Myślę, że nie mamy żadnych wątpliwości co do tego, czyja ręka powędruje do góry. Drugi występ Daniela Fedenko dla organizacji Silesian MMA.
myślę, że drugie zwycięstwo i przede wszystkim druga walka, która cieszy oko. Ważne jest to, że nie są to zwycięstwa jakieś wymęczone, polegające na dociskaniu do siatki czy przeleżeniu kogoś w parterze, tylko naprawdę niezależnie od tego, w jakiej płaszczyźnie znajduje się Daniel Fedenko, zapewnia fajerwerki, przekrój technik, spokój, świetlana przyszłość przed tym chłopakiem. Zwycięzcą walki jednogłośną decyzją sędziów Daniel Fedenko!